қалайсыздар? Біздер күн ұзаққа жұмысыммен жүріп, шаруаны бітіріп бүгін келдім. Ужин ішіп болып, кішкене дем алып, күн күшті, погода күшті болған соң далаға шықтық жігітіміз екеуміз. Қазір прогулка кішкене жүреміз, технодом ана неге, арсеналдың ішінде деді ата. Не деді ата? Кинотеатрдың жоқ не ата, технодом ішінде, лидер ма деді, супермаркеттің ішінде. Кинотеатр бар, соған бар, қарап жақсы кинолар болса, киноға кіреміз ба деген ой бар, жақсы кино болса, билет болса деген сияқты. Қаз барып көреміз. Бүгін негізі ана интернеттен қарап едім сайттарынан. Тойхана деген қазақша енді қазақстандық фильм тұр. Бұлай жақсы сияқты. А басқа премьера, басқа нелер тұр, премьералар тұр. Кілегендей не, боевик, фантастика сондайлар тұр. Оған вообще барғым тұрған жоқ. Просто болса қазір деген тойхана деген кино болса, соған барам. Болмаса басқасына кірмеймін. Сіздер тойхана деген кино негізі бұрын ноябрьдің аяқ жағына қарай басталған сияқты. Сіздер барып көрдіңіздер ма? Қандай жақсы кино ма, баруға бола ма? Комментария жаза кетіңіздер. Маған подписка жасап, лайк басуды ұмытпаңыздар. Қазір көреміз. Кеше киноға бардық қой. Мен барсақ тойхана деген киномыз бар екен. Адам деген полный. Тек қана бірінші ретте азғантай орын қалған екен. Соған билет алдық. Отырдық. Тойхана деген кино ұнаған жоқ. Ешқандай ұнаған жоқ. Өтірік кино вообще соқпайды. Анаған қалай түсіп жүрген екен. Кім бар тойханаға? Көрдіңіздер ма? Маған ұнаған жоқ. Вообще не керек. Еще бірінші рет қақшиып мойнымызды деп отырдық қой. Мойным ауырып қалды. Мен ойлап едім тойхана деген бір күшті бір білмеймін басқаша ойладым анандай кино деп ойлаған жоқпын вообще енді ана бір тағы да премьера басталады екен қазақша вообщем семейный мана не деген бірдеңе деген сол киноға барам ба деген ойым бар бірақ оның несін ана отрывкасын көрсеткенде жақсы семейный манағы күйеу балдар әртүрлі нелерге күйеуге шығады екен қыздары әртүрлі ұлтқа сондай жайында сияқты комедия сияқты ол да бұйырса соған ертерек барып жақсы орындардан орын алып қойып в общем соған ана киноға бекер бардым деп ойлап кешке шалдып келдік бүгін жұмыстарымды бітіремін бұйырса кешке көреміз прогулка шығатамыз прогулка күн жақсы болса менімен бірге болыңыздар лайк басуды ұмытпаңыздар